Média sosial ring pungkuran puniki sering kaanggén majeng pabuat sané kaon, majalaran antuk nyobiahang gatra hoax. Krama taler kaaptiang mangda pradnyan nampénin gatra sané wénten ring média sosial. Ring pungkuran puniki nyanggra pamargin pamilihan legislatif miwah pilpres, gatra hoax sering kapanggihin ring média sosial. Papaiketan ring parindikan punika krama kabuatang mangda pradnyan ngarepin gatra sané wénten ring média sosial. Gatra sané kapolihang mangda kaselehin dumun, saha sampunang dangan nyobiahang satunggil gatra sané kapanggihin. Kawéntenan gatra hoax prasida ngwetuang panampén sané iwang saking krama. Kami himbau juga kepada masyarakat harus lebih berhati-hati dan lebih bijak. Jadi istilahnya masyarakat harus cerdas. Ketika mendengar atau membaca berita-berita yang sifatnya hoax, itu harus dilihat kredibilitas dari berita itu sendiri. Sajeroning nambakin kawéntenan gatra hoax, panyarengan saking pamarintah dahat mabuat kalaksanayang. Silih tunggilipun majalaran antuk makarya lembaga wiadin badan sané madué amongan nureksain kawéntenan gatra hoax ring tengahing krama. Selalu mengawasi perkembangan apa yang ada, karena ketika kita bicara zaman, jadi saat ini memang tidak terbendung dengan zaman digitalisasi dan modernisasi, bahwa berita-berita hoax ini pasti akan berkembang dan akan dimainkan oleh para pemain-pemain yang tidak bertanggung jawab. Yéning gatra hoax akéh kasobiahang, kosang taler prasida ngaonang krajegan wangsa panegara. Kawéntenan gatra hoax sampun sakadi pencucian otak, sané ngwetuang panampén sané iwang saking krama, saha sida ngaonang krajegan NKRI. Supariyana, Bali TV.